Gewoon, first me go live, alive koti. Maar me first dan saib sa ba. Me first dan saib sa. Me first dan saib sa. Maar we maar stop me voet op tak toe. Ja. Ja, dus me wacht met dit maar kom bakken aan live. Maar bif mo po ita wagi want. Ala yun na in a live. Ja, me wacht met dit maar kom bakken. Want ineens of ayer internet verbinding slow gewoon a live. For strong me go live dan a live fast en a desandati. Maar misa say pray. Misa say pray. Misa say pray. De boys de waar commissie die de bezig de ayer amendement die de man meki teken na lasani taki de go akkoord aan asande fa yo abi wan bosi so de wan bosi pe na abi taki fin terwijl no wan hita sa nye pe en me abi sama di me make plus ayer wet die de man meki terwijl un de man no make wet die un de wet dekba dan man gewoon de man teke op in een assemblee, maar de man holy boes'kondre sama ke kou, de hoor blakama le kou de shi blakama abi ba kama de denke ke kou tu, de go da peda longtemps ding, et c'était descendre soso fu tien so money. Ja, ano no watra sani, tien so money want na gudu jo gudu. Da wola sa her busi. We make more makon life, Ano mi teken gi na you self teken. Na onszelf zet sani. Ja, na vaden de ancestors moet ik hem vinden. Van massa ga doen moet ik hem vinden ado de documenten ja. Na so mi kisi ding. Ano mi make den documenten. Isabi? Dus het is nog een echte dipitorie. Dus gewoon kan laten alles sani if ding opperhoofd voor teken de sandisi. If de edeman fufu boes'kondre teken de sa jou kabas of zo. Dat want taki no one rechtbank aini gon tapu no man gomo fu du bepalen sani. Dus dan me wakti mek morang a moros makon live fu takesan disi. Echt, ik ben miskreki man. Dus die mis do lezen zan toch. Ala miske beefi. En des te meer sa na moro erg wan fasani. Na hun die stani minister anga disani de man poti fudu unu gron letigiu ishenka I klop yes dit is te transparant broer dit is te transparant we den gawan di be feti be na fobarki ya langa de bakana na de no be adem bakano be poi da yo poi da poi ko luku no poi ko luku sandia sabi takimati cha kosi. Ja man, sandi no sabi taki mati cha kosi mami busi. Ja, on a fu den kita kia woko ere. Mi ap ala de document boy. Mi tay yu taki wan pianga mi to man. Mi be bali wa fesi no, be bali wa fesi toch man. Taki wan mu pianga mi. En dat na soso de sama di abi concessie abi voordeel daaraan anga de rest na minunite de ma ute tengi. En dat taki de hun di stani teki ala den jali fu foto anda kaba ala den teke. Alla den jari foto te de teke se le memoni en dan no dan a system de wan kupa disi pura u anubaka. Dan an system de wan kupa bosi tek baka en uno na sabi uno sabi dus mi no man blame uno. En dat uno ne focus ta bepaalde tori wado uno kis bepaalde sani. Uno sab bepaalde sani. Broer nou een tof story play ja no so ada ko yo go itakita a contrat be de mi dorpu wan jaar te mi be tak na so wan dorpu be def mi na dat no mo yo man taki wan de rest de masap sa de mai do de ma pot tu kon man ta patori ala de tu kon man dat de masap mi bu mi sap de ma bu en de mastak de mana kon ma mi selfa kon man tu and that me ano ja en amen no me ano ja en amen. En mi ab de document voor de man zei jos kriket tak ma facile du fede de document ja yam pianga mi man. Yam pianga mi. Mi abile mi opanya de to make this mass fishi.
Isabi, en mi gi toevallig wat mevrouw takin koya. Je pi mi pluis sa ya uit want toevallig aan mevrouw dat sabi alasani fu agron leti. Alasanya sabi dus ja ise fi luku de santon ya taki. Hey! De boy se prefara en sa demandu demante kwantu want goedkope kerels au mindi nee de poti de nee de meke de sandi bopal sai sabi fu gon leti fu go taki go veranderde de sandi de gansa ma fu mi koti mi meke sweli teken ala san potja pe vanaf de vredesakkoord de man teken nga de bakani you wan go veranderen potja you fasi ya pe ya bia ka kitide suma gia krakti dati taki ye go meke amendement nga de sotot sandati we anai woko international de guwen kaba en nga dati we woko en tjanga lo sa na vertek fugere en aten sakba dus no de mi weki ala de lew me weki en dat de liba fu de ngama no mugo lasi de liba fu wi no mugo lasi nga o men gudwa ini da ta sa mana packet change de maisuku packet change na moni kala ya ini boku sakai ni da abusi fu wabi men o men bel yun warda de go teken Allah ya was de handtekenen voor die met het toilet zijn kwado. Dat taki me lei toch? Ja toch? En dat atu asaya so toch man. Asaya no wan tof tolie pasaya so wan ekto tof tolie pasaya so. Ukala shabusi ai ni seconde. En asama di me pote kwa nya life in ya so. Kom ik voor pote ko even. Toevoegen. Uitnodigen. Ja. We moeten letten man. We aita festinye tu we kutu na we kutu. Fade ma bi ne keri na da na de mangudu janda o mangote kele ketanya de keri. No mangote ke. Okay. So luko sama me pot kwanya life ni udeke tak sandi wasabi takimati cha ko si. Ja. Goedenavond. Ja, goedenavond meneer Chileman Fafi. Ay, Asawinie baru no, me baru ala mala odi ina nefa moro heiwang. Yes. Mevrouw Asawinie. Ja. Gadu muke ilibio. Gatamfi. Ya denga mu wakanga yu enke fa denga wa wakanga mi tegi na mataki mi be bala temi do isi bi da ala san miesi. Ala san miesi ke famille de helder ya temi isi bi da mi jeni wata go on tapu ini me kem taki inomu pianga mi. And that famille ya mi ai pianga ta sama. Mi ala yu sana fumi na fumi da na bi pete mi de ne iden kitaki yo pianga yo iden kitaki yo konteke sana fumi da mi ai jau kaside da mi breiti taki isabi furu fa gron leti fuwi anga sade maya de beiser bika de document di mi sene kongide di leisi de anga sandi isabi taki amude da mluwani you say taigi de sama anga sang de stay luko de juridis pisifien sang na amankeri ju kan kisi e fu godo anga if de mangodo anga san yaso en sai de meke lekop taki al na wafu den gama no muti kan na wan kabite na iti kan sanide so ade ja so ko kongi de sama gibe we me bar alasma odi ina nefa moro hei wa blessi neti sernang me baru no blessi bakadina. Meneer Chileman grantangi di isende documenten ja so kom kota keso noti sada dungru etana dungru givi leki boes'kondre sma agado fu Abraham Isaac nanga Jacob etaken grantangi dat hij puru alla sansada dungru kopot giu aini kring ja ook nanga verstangsa u abi akoni asabi sa na reti fu wi fu boes'kondre sma misrefi megi da megi tangi bika fi no be wani ino be teki ting fu be sorry boes'kondre sma taki sortu problem e committee wi en anu wa chin problem na wa bigi problem anu wa sansa u mus onderschatten unom onderschatten srefi no wa moment no wa seconde. Dat want aki ala momenti kaba ukalasia heri retifa hibusi dapi. Fu de sansa mi shimi leisi fu de documenti de sende kongim jaso. Na mi obroken yunu even kota mi obroken yunu fu ka verstasai pasa no. Ainia assemblee fu sana. Fu di adesso taki de tego taki do teki gron leti fu boes'kondre sma nanga ingi.
En no aanleiding die zoals me ade un saptaki kotaki a 3 april sa woensdag. Nee, ministerie voor Buitenlandse Zaken, Albert Ramdien, konanga wa persconferentie pe ataki, de abi omensani voor go wijzig in a grondrechten voor de inheemse nanga kotaki ude boes'kondre ma de tribale. Ano dim fende kotaki dim fende documenten meneer Chileman sende gim taki luku no sisa luku giu. Bika minoma verstala san masame lesi jaso ano luku leki de sani sa we verstasa na we reti. Agelek de san disi de heer trafasi. En die misref ko luku den tu, motegi ere, mi jaso mi kategi zeker 3 neti langa, mino sribi. Bika ade sofara dat if ala fout du mekyang wa pen, we lasa heri busi mi am kori ala sani sa dia ini yo lasi en ade so Kwata fu mi lasi. Fight aki? Mtaki ala den kwata ala den meti fu mi nya busi nya lasi. Ala sande la sala I go to ala sani ala udu. Ala sane gwe srefi if yo pani wa ala sane ogwe. Ma fumbige fu kane alas maka verstang. A vraag de taki, want dat na vraag pe I go om. Omdat usabik bataki wabi gron reti fu a sama kafone Asawinie aini 2007 en ube abi a reti kaba fu de bigis ma fu di de befeti fu de egi free. Ja, fu so fu de inge bigi aini 16 aini 1686 die fu de eerste boes'kondres ma bigi aini 1760 die fu de sa maka bigaini 1762 aso je kisi die de matawai isabi so kisi fu diala den traf volku boes'kondre volku aini abusi en a vredesverdrag ja so giwi reti aini abusi taku mafutang de gius refi meno sabe furus maka herinner den taki de kapte di abi wa fi pau de kare fi pau anga tiki dati kota kade ma sotu paspoort de kadu de beka guatra presi fukan teki nyang ma auto fugo seri sadabi want adesso taki te luka vredesverdrag ini artikel 10 ai tegi you taki de biggest mafu abareti fu seri sade abi sade be puru uit a doti fudeng kota ke fa udu if na go to if na nyanyande prani de babi reti fugosere dabi reti fugosere aini kota ki aini woyo dat nou af de internationale reti sa die na vredesverdrag sa de teken te bakate na te ukoshita ki a fotolanti de bekoki kosesi na wi grondo tipe de broko reti fui ne met funanku kota ki de sama kasma hopo ne de go feti asandati aini Costa Rica kota ki a internationale gerechtshof teleki de wini af kota ki de wini afones dati sawan taki dati dus a krutu baka de kota de moro heiwang de gi desma reti fu den dus de reti fu sa a staat sa na pori de gi wilek boes'kondres ma reti fe en a fonas disi no de wagi sa makasma de gi alla boes'kondres ma ja anga de ingi ala mala a fonas dis de dus de kota ki a fonas disi imsia sotaki de fonas sana en aini asem fonas dati de tekiala de reti fu poti leki fa amusu waka lek fa amusu de. Dus dat ook taki no wa reti fu dape de pote taki de non puru noti aini en de non poti noti aini. En wasan ja me Arki me Chileman. Ramwer di meke poti kaba standaard taki na dati na mileti na dati na wifi man pa su leti. Yes. En adenanga dus adianga inhoud taki ala sansa diaini sa de poti aini a kotaki aini a mama wedja so we kara internationale recht want we tribale in hem so we na internationale sma we tank stamverband wabi egi fasi fu libi wabi egi staat so fu kabite u basha ala de sam dati en nada de weti fu dati de poti aini ne de tegi sana de reti fu sa de broko aini tu en waf de reti fu sa de broko aini na wa belangrijk san sa imusu sabi de boko aleti fu dus sana lanti boko aleti fu eigendom
Someone taki eigendom, dat man taki sadeni adoti na fuju, sadeni adoti na fuju, ala de bon, de tiki, de watera, de stone, ala sani na fuju, futegoi na dipi grow na fuju. Dat man taki, you na taki man fing, you na basi fe, na you taki en na taki fe, na you behering, na you da pe ye nyang fe, na da pe ye libi fe, da pe ye seri sani, ye go vooruit fe, dus dat man taki ma fu. Uko wan fisi, I go sering. Ima fu diki wan go to, I go sering. Ima fu kapu wan udu, I go sering. Ala sani na ene abusi dati na fu you. Yeah. En na reti dati sana be boko door dati, det gides ma kosesi, na wi grondoti sondro fu takianga wine. Amoro hei, a hof tegen de taki, ala de kosesi di de begi, de musu draai die allemaal baka. En de wasa de begi dus fossi 2007, de dati dem draai baka. En baka 2007, de no magi no wa kosesi moro na wi grondoti. Dat no wa reti fubi. Anonga no de party tenen, mi sape dan fika fu party te. Juist, en daarom adetaki dus, baka van is juist de go broko moro, fu wi reti de boko moro de patimo dat de kosesi sa de da penono, dus de kosesi dat de illegaal, dat want taki na fufu, de fufu, dus a de boko weti a de ini strijd na nga wi reti, want foto no maki no wa kosesi moro na wi grondoti, a wa enkri fasi no mo di de mafugi kosesi, dat want taki dem ko takianga wi, efu wani, of efu no wani, we tak efu wani utaki. No, weno, ja na ja. En dat na reti amakti kotaki wi weti sau abi. Dus de no mak mo po plotseling dat de bige ko gi kosesi roka ubaka doti e du no sabi sa de du ano mag. Na wa reti tak ano mag, na wa wet ano mag. De no mak konda pe ko dwa sandati. Bika na wi na desmasa na eigendom fu agrondoti. Oké. Atra reti di de boko tu. Baka onafhankelijkheid fu sana, de sotaki de bem teku na ngalau reti ngalau weti, poti guaini a mama wet de kare rechtspersoonlijkheid. En asan dat die teleka de fu tide shitaki de no doing. En daarom ik a frame taki, udiaini a kondre, maar de no teku op in a kondre, maar de kona udoti konyan fuwi. En dat no kan, dat na wa reti fu sa de broken, en dati a hof, vonnis den takun broka reti dati da umusu sreken takun teki desma op na ngala de weti na ngala de reti aini amama wet en atayere takun omgo poti noti derbij dape umusu teki de weti fu de leki fa de aini a vonnis want aini a vonnis je leesi alla sansa na ureti. Atrasani di de broko tu de dati a rechtsbescherming. Dat want aki fu bescherm wil ik boes'kondre mataki doro seisma multinational ook mopo plotseling taki de kwa grondoti. De musu bescherm wie ook tu bikasi isabi diabi sordati skoutwanga de sani dati. E fu wani me gebruik fu a beschermrecht dati u free u mag e fu wani we me gebruik fu no wani u na fu me gebruik. Mas manoma kona wi grondoti gewoon so. Taki aiko teki kosesi aiko dusa wani au grondoti. Da sana lanti musu bescherm wie we taki taki a rechtsmacht fusana. Yeah. De skoutu sordati musu bescherm wie de alle tijden dat desma dis no kona wi grondoti. En juist we shitaki de sneisi de na grondoti Brazil kariko. Canadese mo Canada ko diki bumping ira fe inda pelu ko fa de podes ma fondet ses a tonton tapu snake diki ala doti de snake mara la sani wi ala de sanjo tapu era. Bueno, dus dat na de sansa sana lanti ben bescherm wie taki ano mag. Maar zou she sana lanti doet, ook taki sana lati a staat sana onthou altijd. A staat sana nena verlengde van kolonisator. Want na fosu bede onder Nederland, nee, de meki wan staat kon, taki, do teki tiri a onafhankelijkheid, maar na sem sanfa kolonisator de dugweto bika, a daten meki, de fonisi den taki unoteku, de noteki wi, de ingi, dus ala boes'kondres ma ini, a mama wet nanga de weti fuwi. Oké, sau shi kopasa, en tem taki
den daas, dan me bedoel taki, vanaf 2018 tel ik nou. Nou, shitaki, die de vonnis a staat, ne in plaats van staat teku op, doe de sanisa a hof taki voor a vonnis a de musudu. Nee, dat teki een opmerkelijk besluit. En sana opmerkelijk besluit die de teki, dat teki een besluit taki de go meki nyunyu traweti giwi. Sa de no mag. De no mag go meki traweti giwi. Nee, dat taki fusreka gronde rechten sani, dat do meki traweti giwi. En dat de do no vanaf 2018. Nee, de be bezig na meno. Sabe furus maka herinner de taki de be gwa de dorpu. Taki de go taki anga de kaptein anga de gama. Taki de musu piki tak de eens nanga weti dati. No, ja de eens. No. Ube meke poti kaba, de kaba, en sani na de fu meke mo. Na teke gewoon in de assemblee gewoon. Precies. Want we goed na we good. Precies. Dus sasa na lanti do de shitaki u abi gudu na busi, u abi rekti na busi, ne sa de do, ne de go meki traweti giwi. Fu we moest teken, eigenlijk sa de do taki, dat we moest teken awet dat die man nergens in a vonnis, Arki me boom, nergens in a vonnis a skrifi taki sar na lanti moest go meki nyunyu weti giwi. Nergens. De broko reti fu baka, want nergens ano descrivi asan dat je taki nyunyu weti de mus go meki giu. Ne di ko taki abede samika era me beda serna ete misabi abede 2022 bueno 2022 ne de be hor consultatie bigi fu 2022 nem sata de be konasi do hopo nanga de consultatie gayadin bede Patricia Meulenhof bede aluma bede ko taki omenisma fu kotaki a parlement fusa na bede de be kwanga boto na asido opo misref bede dape. Neng, di de konanga wet dat ya bede wan wet di de meki na 15 juni 2021. Taki de meki do teki a gronde rechten en die sina de wet die de meki giu. Ne di de konape ne agama albata boy koni na betege den u betege de taki no. If je chawa taki kon gimi mina fo piki tamara direct wo teki ten fu go lazy sade aini a vonnis asama ka vonnis fu de vrede zodat dat we luko if I ko overeen anga sai chakon ja so dat wo piki baka. Nemi sa taki agama be piki den baka na wa briefi because isabi u abi juridis masa abi koni saleri fu reti na de weti fu. Ne dape kaba de tegi utaki a weti dati no bun srefa no bun. Want sade dunanga wi de puro ades de pura sama ka fanos fu helemaal angala ureti. Wisi de kaidati. Bueno ne de puro la vrede zodra fu ne de meki wa trawet giwi taki na dati wile ki boes'kondre ma musu teki fu go libinange. Nesa ko shi trade ja kranti. Wena kranti na de potitaki ja ramdien taki zo snel mogelijk den behandel a gronderechten voor inheemse tribalen. Maar nou denk je taki na de rechten voor sadena sama ka vonnis na nga vrede zodra like fa de reti fu taki na do teki potigwai na mama weti. Maar nou ko shitaki want de documenten sa meneer sa Chileman sende kongi men ko shitaki na wa hertra concept wet de meki poti traweti giwi efun bigi lees kom bigi taigun waf de weti me suko fu puru de giun want de dai juridische taal hè. Dat juridisch taal dat want taki bepaalde sani de maar me puru en giunu sa de taki me taigun fini fi versta sa de taki. Daarom ik hem Arki me boom sau pasanga efun asma meki fout go teken a concept wet jaso of take a concept wet jaso im sabi taki ipori you srefi ipori you picking ipori you baka chipori ala sanfi boiti dati den sani diden gansa mafumi lo fe wanga o mema ide feti laso membulu si bigi makisitanga gansi ne kinyang da yo komo to ko nga wan pena foto den sama di den a pampela ya tapu masa ramdin gayadin Patricia Etnel kanape aluma anga Patricia Meulenhof di go meke den sanya da wo chaya web de kon teken on pejo tekening di kananya
kan ja wan fu den kwata jo yak si man wan fu de libisa ma jo yak fu tekenen na neti na de ai woko nee. Ons sabi dat jij na busi wabi wan zelfbeschikkingsrecht, hè? Adeni wie kotaki wie mama weti wabi zelfbeschikkingsrecht. Dat wat na weet taki van busi, na weet taki voor de sansa jij na busi, we hebben territoriale autonomie. Dat wat na wie hebben taki voor alasani. A zelfbeschikking betaki na wie e beslis e bepaal, zij passa aini a busi en fawe libi aini a busi. Dus trasma no makak mopa doro sei. Foto, mopa foto. E kokoli de sama fumi. Kotaki giu samu su pasa. Anoka na Euroko. Meu soru no yere uit een nieuw artikel jaso de sami leisi jaso in die artikel 4 me puru wano mo giu no da kanon bari krei. Kanon bari krei. Shengi de mekede ye, le shengi de mekede ye, jabi ta josu no nu de aliki. Precies, dus mijn begin lezen even snel, Gino, dat we verstaan. Even, mijn lezen, Gino. Ik ga om grondrechten artikel 4 uit a wet die de go make poti Gino. Dus ano sama kapot. Precies, dus ja, mijn Chileman takiambo. Bueno. Ataki grondrechten artikel 4, Arki sa de taki dape. De inheemse volkeren en tribalen hebben grondrechten op hun onderscheidelijke traditionele woon- en leefgebieden. Dus dat ja, u abi grondrechten en tapu. Dus na pewetang, na wie woon- en leefgebieden. Adati de taki. En dat pede kisi na desa ma di no lees gomoro, dat je no verstaan taki na kisi do kisi. Luku pede kisi ja. De omvang en begrenzing van de in lid 1 bedoelde inheemse woon- en leefgebieden van tribale woon- en leefgebieden worden bij wet definitief vastgesteld. De actieschrift soort wet. Soort wet. Je begrijpt? De tak bij wet definitief vastgesteld. Soort wet na grondwet de taki no jaso. Maar dat a vraag de taki na a concept wet die de meki ja so taki ook echt wet nee de musu teki go poti na grondwet na data sama ka vonnes taki nee asama ka vonnes taki ab de wet is a de ini asama ka vonnes dat dem poti go ini a wet nee de taki worden bij wet definitief vastgesteld dat want taki au de definitief inoma poer moro oké conform betreffende internationale standaarden in zaken traditioneel eigendom. Dus de kopotje eind matras en twee tekenen samen kafones. Asama kafones nee tak zo voor over traditioneel eigendom. Hij tak over eigendomsrecht. Want die ben lezen die unu ja zo onmiddellijk funu de broko a eigendomsrecht de broko. En dat bij onderscheid neem ik in traditioneel of niet traditioneel eigendomsrecht. Dan want dat is sana voor you na voor you. En just in a wet jaso de make you a onderscheid giunu. De make a onderscheid gita ki de chare kopoti tap traditioneel eigendom. Da yoshi sade bedoel na traditioneel eigendom. Sade bedoel langen, dat je wanneer. Oké. Sade bedoel aan traditioneel het meest nena primitief. Isabi di des ma fu be de ina busi kane de abi wan bon fanodu fu make you wan boto, ya abi wan bon fanodu fu make you wan gangasa. Ja. Kane yaba wiri fanodu fu broken fu wasi. Dat na de sansa de bedoel moro furu na traditioneel gebruikte wij. A wet fu ne taki sani fu traditioneel eigendom. Hij taki over eigendom. Dus aan neem ik onderscheid ainia eigendom dati. Maar niet doen voor den die go maken. De make onderscheid aini ala de sani. Bueno, nee, de make onderscheid aini. Dus eigendom van inheemse en tribale woon- en leefgebieden. Gebaseerd, neem betekent net, gebaseerd op hun traditionele beheerssysteem en bestuurssysteem. Dus de bepaal je van je eigendom de naar je grondoti. Dus je kon tegen me, mi moet mi doti. Precies. Angasang mi moet ik if you want me take go to, if you want me am holia go to, if you want me am boko we anya busi, if dus na yo kon tegen me samu do anya busi se ma mi feti fondo yali langa fien. Precies. Dat deed u. Nou, punt 3, dat we gaan naar punt 3. Attackie voorwaarden met betrekking op de
aanvraag en verkrijgen van collectieve rechten door inheemse en tribale volkeren worden tevens vastgesteld in de bij wet bedoeld artikel lid 2. En artikel lid 2, nem lees ik nu versie dat de omvang van de begrenzing, dat je nou dat bepaald definitief dat je de eigendom voor nu de gebaseerd op traditionele eigendom gebruik. En dan aan de gebaseerd, dus alles aan de gebaseerd op traditioneel. Dus je know de vrijheid voor beweging van je wani. Sama fu meu jenya busi ma de frei atele tang da de siman kwanga anga gambigi tractor ten de tang de siman kwanga poklein tele tang de siman dus na dat de mo seti. Precies, dat doen ze te doen, want dat betekent dat je appleting want om voor gebruikers zijn op basis voor traditioneel, maar no want trafasi no mak fasing. Dus je mag teken voor traditioneel, dus je mag teken voor seli. Dus if mi fa waudu ya, mi no mag go seli audu voor mi busi. Nee, you know. Magosera, dat de takjij na wet die de mekijaas. Oké. Dan me lees vanaf lid 4 juni pe aiko pe de ma broko alla sanfi generatie taki bijna ina notimoro fugi abra na yubaka piki. Afades alla na anke kwat. Oké. Dat if in lid 4 we taki dus dat je taki grondrechten kunnen nimmer gevestigd worden in en op naam van een natuurlijk persoon of een andere dan in artikel 2 genoemde rechtspersonen. Dit is artikel 2, dat ook naar artikel 2, dat is taki juma lekilibisma, dus lelijk feit dat pe yangai mangai oso, nangai yu pangai brada, no mata ki le fau gwentili bi moro taki, mi manga mi pai tanjaye, mi srefe ko bawa oso fumja, som srefe libi jamisani, inaba reti dat moro. Oh. Dus no kontai gimi pem mutang ai ni du fumi busi. Dus het muan bo wou super de sama fumi de dan mi amag na bareti dat moro. Precies. Dus natuurlijk, oké. Grondrechten hebben geen beperking op geldigheid dat je alla wala malasabi. Dus dat wil ook iets maar grondrechten inderdaad no abi beperking dan no geldigheid duur, want grondrechten na voete zolang libis mij bestaat ade. Oké. Grondrechten kunnen niet vervreemd of overgedragen worden. En jaso de kisi, dat je a grondrechten via jaso inoma vervreemden en inoma dragen over die baka bakapje. Dat wat je te tana grondape. Pete tandape de moment die de na taki fudape moro. Adati meke de poeden data ainya busi fu piki no mu meke ainya busi nyanda mo. Zuiver. Zuiver. Dat voor je boesie nyanda, voor de piki no mu meke na mo fa de taki de piki fu geboren nanda, piki meke nanda ite piki tai meke nanda ite. Dus met andere woorden, ze zijn ons aan het uitroeien. Zuiver. Ze zijn ons aan het uitroeien, want inaba overdrachtmogelijkheid morotaka doti pe je tandape, teno de moro yu bakap chicago tadape futeken fut bakap chitang atrawata. Je hebt het niet meer, want dat hebben ze weggehaald. De taki na be morom, je lezen gino jaso ook uitgewerkt. En asama kafones notak dati, anotak dati. Lukuja, het samakafones wordt in die zin omgevat dat het zich verzet tegen Surinaamse burger van, weet je wel, van tribale gemeenschap. Dus alvast van dit taki jaso, dat wat ik ja samakafones, dus no de kotaki, hij niet doet de wet jaso taki, de reti voor de strijd nanga apko taki jule kisana burger. Adati de draai, dus de draaien giyu. Taki na de moro sayabi. Dus doe mileti sana na pas later de teke onafhankelijk de sama fumi ben de forse assemblée de bemeke potide de sama fumi de tainya mushendanga de kwatanga de mongi anga de pakilanga de sineki na anda de bele da yo kontai you di kontade da yo kontai mitaki bika forsi demande poto be sutu futo sanang e ke contract arbeider da yo kontai mitaki mi you let de meketa de instrate anga mi de sama fumi de kwata pasa fondo yalina doti de engetan se gon tape bestand tape ba de kota igu taki des unu leti dus iwan pianga mi leti asutware. Precies, dus eigenlijk zei de taki na bareti dus in de macht dragen over. Maar trouwens ook de taki grondrechten kunnen niet met enige schuld of hypotheek kan je precies dotifi want look
hypotheek of anderszins belast worden nog dienen als onderpand of andere zekerheid voor geen enkele doeleinde. Dat wat je eigenlijk hebt, dus grondrechten, ik had ook collectief rechten. Maar dat ben ook toe, dus ik heb bepaald dat ik kan naar psychgrondoti ja zo toch. Mi kasere wel, maar dan noma sere kota kan ik jongens maar dorose, maar kan hem kaseri mi abdoti fum dape of also fum date gimi brada. Asan dati de puring. Taki noma serengi brada, noma serengi omu, noma serengi nefo, noma serengi noasma. Dat de potigi taki elk bedenkzin van de leden 4 tot en met 7, dat mi lees ik ja zo, is van rechtswege nietig. Dat want taki, you no mag doen, van rechtswege dat wat ik nooit no mag doen, not even doen, de mag strafie. Dus doe voor mij doti, je kotai samu doan je dat tem doa sanya mi doti, kan hem dat oké me onblokken me meken to want toerist orde just dat je kom dus dat je zo to mi fu mi sani di mi ga sama fika gimi meer ke fima panso. Aso. Oké. Dat wat ik dus. Dus sade do de puru. En if you look over de puru, dus bijna if mi wakala hier zijn die sigunu wosari kanei bari krei. Na lees wel lees je kogwe. I bari afuru fu leisi. Ja. Amoro te resma, sowieso mo sane uit resma, desma seref ka leisi. Maar afuru, dit is nou voorbeeld, aan de sansa de puru toen na je economische ontwikkeling. De taki to taki, sadena doti anofu you moro. Dat go to de na doti ondo, nou defu mi mo. Nee, anofu moro, want terwijl asama ka van se taki, you have economische ontwikkeling. Asama ka, kom lees je. Ja. Kom lees je. Voilà, ni la fois de Sangiri Asabi, Takimati Chakosi. Asama ka van staki juist andersom. Ataki, na juna beheerder van precies. Wacht even, jij redt op zijn lezen. Je even uit Asama ka van. Voor me die bij woko go dat de feno de woko ma picking go to the guabacada de kobai san because sama fu abe fu finyanga sani. Ne no di sama como tu ne big yai na busi fu tapu na big yai yabi anga takugi ne Well, de sade do eigenlijk de maar de pura heer zelf beschikkingsrecht vi sai abiliki boes'kondre sma. Me lees was angiono sa asama ka van ons juist taki sai abi. En sa ategi sana fudu. Ategi sana taki de musu schrappen en wijzig, dus het schrappen en wijzigen van de wettelijke bepaling die de bescherming van het recht op eigendom van de leden van het van tribale volkeren belemmeren en het opnemen in de nationale wetgeving. Dus de musu schrappen de wetvoeding, dat de musu wijziging, dat de musu teku correct na wie wet ainia dat je ataki. Dat de sanfie kosadia niet opnemen. En door middel van voorafgaande effectieve en volledig geïnformeerde consultatie van het tribale volkeren. En van wettelijke administratie en andere maatregelen die vereist zijn om het recht van de leden van tribale volkeren op een collectief titel op het gebied dat zij gebruiken. Dat ze gebruiken, dat die idee kon te erkennen, je moest erkennen, te beschermen, te garanderen en juridisch te effectueren met inbegrip, dus juridisch inbegrip van de gronden en de natuurlijke hulpbronnen die noodzakelijk zijn voor hun doel. De Arki zijn noodzakelijk voor je doel zijn gebruiken. Voor hun sociale, cultureel en economisch voortbestaan. En om dit grondgebied te beheren. Dat ja de pura la beheren voor je grondgebied hij anu. De taki na be moro voor beheer, sadeni aan doti, dat je na voor al staat in ataki fen. En dat ik contacti, if you akas de ook tot a kotaki koti wan grondfi na ipane na kasaba shwiti anga sani. Dat ik ook tot dadelijk ino aba recht moro taki kanya fe want te staat wani kwai ko pur ala de kasaba fi anga ila isani purai anu taki na recht fe. Dat de potu wan bedrijf de van de potja ayam gold gewoon daarin. En die kela do che gwaje die kela go do che. Precies.
En dan wordt ze doen, de poti, dus de vervang wordt toe economische vooruitgang geven, dus economische ontwikkeling. De mag go vervangen poti economische omstandigheden. En dan vraag die stel is er economische omstandigheden. Omstandigheden nou een situatie zei die niet eigenlijk in osabi fesi in osabi fesi in osabi bakafeng. Ina no zekerheid, alla de zekerheid via de teke puru na anu. Dus bij economische ontwikkeling moest de PJABA volledig economische ontwikkeling de teken puru. Dus met meer woorden, dus samen begrijpen in je sanjani. En dat make de mij die dus de mij roeia les maar voor uit voor de Guelibia hier grondgebied. Juist. En dan nou de teken. En dat zou doen, de teki zelfbeschikkingsrecht, dus a beheer, a reti sai abina bushi futaine a bushi, nee de teki kopoti onder wantu ministerie, dus de ministerie voor regionale ontwikkeling, GBB, grondbeleid en bosbeheer, de potje onder gles, de potje onder, bueno, dat de ministerie die Maleisië, jadi de poti de reti fi kono taki na do taki feng, de potje onder NH, dus aan dat je doet kaba. Dus sade doe eigenlijk, dus if de sma voor teken a papiraja, dat betekent dat je de sma voor no abitaki moro voor den dorp. De nou ga mi de zeker dat je nou voor de lespeki ga, maar nou teken a pampelaya. Dus sade doe toe, sade doe toe. En mi suku voor meke konta kanga ala de lespeki ga, mi wo kwanga ondo mi wo kwanga tapu. Okay. Sade doe ook toe na sanja, so de puru a positie voor de gama. Dus de aposties voor de gama nga kaptia nga basha de puru want de taki de potje ook to taki kota alles maka de wan gezagsdrager. Misha wan vereniging kako de wan gezagsdrager. Dus de bokwala de instituut voor de gama sakatja doti. Juist. De bokwala sakadoti dat de nabi taki moro. Bumoni. Wang les gama na ife de bumoni de sabisa de dus de bezig roeien uit. Dat meer woorden zijn ons aan het uit. Precies. Wat trap is ook toe? Ik go over overgangsbepaling dat u lees ook toe. Ik go om de concessies de Ginono. Dus de concessies de Ginono in die wet ja, zo de nebo voorrecht you en ik kon you voordeel ik boes'kondre maar juist in Canadese aan de tasa maar die deed je kom ik kon teke unu gudu wat ano den gudu. Dus de kwai new jali ni ko teke usani chaigwe. I am go teke chakaba chaigwe ni se ko teke chaigwe. Ta Canadese, ta mai teke concessie, en ai woko go to save a poti, teke Canadese como ta Canada, kopoti na pe woko, et teke la gudu fu chaigwe. Ja, dus voor mij kort om die UNU, de concessiehouder, de abi eigenlijk de concessiehouders abi moro taki aini abusi, moro UNU. Hij kon erop neer. Bueno, hij kon erop neer taki voor meka her conclusie. Hij kon erop neer taki umaktaina abusi, maar sadei na dotia no fiu en alla momenten die de kon, want de poti taki FPEC de ma FPEC kon taki a feito recht fi de puruning. Dus dit ook eigenlijk a FPEC die do hand af na komelde taki so wasani opsa. En wins if you know wani ina a wet die de tek ja so taki do abi recht fu kapuri na her dorpo da pe de kapuri na dorpo go pocha wa her tra presipe de wani. Omdat in een wet ja zo je na taki fa doti en sade na doti. Dus de kapuru bijvoorbeeld een dorpu ja wa presi de kataki wa luku tide wo froisunu a dorpu dati da wo potunu kanegwa wa trapisi fa ase wan bika ushigudu dape en wa bedrijf ook roko dape. Le fa de wet man de pour desma pere de bo me kamer ne de pour aller desma dape go pota on de sanga bepaalde trata presi. Juist en dat yes. Nieuw Aurora, nieuw DC, nieuw Dati. Dus dat awina ma boefe e froisi e como dat de teke de gudu fu. Te de si gudu ya de DP pu, de woko la gudu de ne ontwikkel next de ne do. Nee. Ana woko. En daarom abu omlezen. Juist, omlezen aan artikel, overgangsbepalingen, artikel 9. Artikel 9, no, den niet eens een voordeel voor UNO, dat is zomaar een voordeel voor de concessie. Dus maar sabi concessie, no, en dus maar zou kiezen concessie. Dat na artikel 9. Dus eigenlijk, zou tegen itaki, je mag voetijn naar busi, maar je no abi economische zijn, dat wat aki, je no man jafa busi. Dus eigenlijk na fustrafu yo de na busi dat. Dus dat wat aki, dat is maar voor komen tot asa fuete. Nee, akudu
A gudu na fu de snation a de balasilenga ala den tata so Canadees sama je koi teke di sana e pato uitverkoop die da ubidi de sama fu feti bijna fondo yani langa janga de mekenya musinya pedes da uno no abi rechtap de sana de dat de wantaki. Nee, want dat na sa a wet sa de meki a concept wet die Patricia Meulenhoff presenteer ja so dati a wet dati taki gi unu. De sa wet disi do a figi de sa puro ala a internationale retifu sawabi na nga vrede zodra ha puro helemaal dat wat taki ane kwa taki moro. En ja so mi o kon futai gu nu taki a gevaar vende taki e fu no teken no one safe grond tapu moro yo ma go fuka go sreke omdati ala de krutu bangi moro he krutu bangi fu grond tapu te taki unu srefi teki a wet ja so taki a wet disi unwani leki unu gronde rechten unu sref te kareti ja so da no one safe grond tapu boes'kondre ma o ma go moro fuka go sreke omdati na yusrefi bepaald teken. En dat na gevaar sa dene. En voor me no meke moro langa motegi di mi lezen. Niet eens wan dagu mi e winsi. So wan wet. So wan retigi. Dus de man dus u egi sama jai nye pe meke de wet. E kukwa wisi. E bika kuku ye kukwa wisi. Fu kon ki de sama fui. Tekela den gudu fu. Des my fornito hu banen. Sama e boes'kondre sama. Me janga no me de boes'kondre sama de messi na pamphlet tapu. Ik kan me niet voorstellen, me man begrijp, me man voestan sai passa. Nog erbij voorzitter fu a commissie na wang ana boes'kondre sama CCV. Dus boes'kondre sama no fiti fu de bede voorzitter fu beluko taki no asanya so. Trans me want taki ufara saya. Mi se taki saya na uo kwa na ugodo. Met me takja so if inge na nga boes'kondre teken a concept wet ja so a grondrechten concept wet ja so libi a sama ka vonnis na de vredesverdragen voor de sa de abi want dat na you bestaande recht sa internationale recht giu dat fi libe na go teki a wet sa paramari bo foto meki ja so giu dat wan taki ika skrifeng mika tegi yen je las alasani en je tro safu. Because if je tawa presine, no ma koti wan grom prani fu nyangfeng, sondro actie. No ma roko go to, no ma roko udu, eigenlijk na fu soso yo go nya busi. Wanda yo nyampi na serefa meti fa busi serefef de tegi taki no ma sutu meti. You know ma sutu no ma meti no ma tekeng if de wani de kako teke pura you. Dat wat taki yo tro safu, fu pef ni pura gi global. Okay, even een vraag. Oteng na a laatste ting die internationaal begisterang a kans voor bevoer afvonnis dis uit. Wanneer was dat voor het laatst? Oké, if je leest afvonnis, me go vanuit afvonnis die a spreek uit in 2003. Dat if je leest afvonnis, dat de tik op gide taki vanaf 2007. 3 jaar de abi fu sreka vonnis disi. Dus asana vonnis die dem sreka, dat wat de schade, de sani die de pori fu de reti fu de sma, dan me kari a reti fu, a reti tap rechtspersoon, a reti tap eigendomsrecht, a reti fu rechtsbescherming. Bika na pori de pori, dat wat de schade kon, de schending. Ze hebben het geschonden. Nee, dat je 3 jaar aan afu fu sreking. Dus fu poti go na mama weti, maar nooit de tegen de taki dem go meki trouwet giwi. En na 3 jaar aan afu dat tip sinds 2010 a passa. Want de binnen 3 jaar moesten ze al deze dingen hebben gerealiseerd. Hebben ze niet gedaan. Nee, sa de do. No, de feti de meki watra wet giunu. Sinds de fetiang en de meki no watra wet giunu fu go kishunu. Fu teken, a moment die teken, i go akkoord. I series refi. Je si fa libis ma tof. Je si fa de libis ma ya tof. Dus masa randim si don ya denken concept sani mooi tak mi opom komesi. Kai gaya din kong. Bien sabi ya sabi pe man obidese, ya sabi pe fanta akide, ya sabi pe asido opode, de no sabi pe tekude, ya sabi dus dat je kon kies dus. Zie je pas aan de sama ya sefi. Ik ben diep teleurgesteld in de boes'kondre sama in de missie ja. Tedes mi staat bijna de afbali mi de sefi. A belangrijk sani sa de taki
Alla boes'kondre mus defen bewust dat je figo teken a wet sa a regering sa na meki ja so buiten you sa asama ka van ons na nga vredesverdrag. Om me lees me herhaling. You torie ala you rechten en you know ma go no wa say fu grond tapu moro fu trekken recht. Omdat na you rechten I poti na wa say nee, I teki wa tra reti en nanga dado roko en ook to sa do doen na wa belangrijk sa sam tegi. A moment sa teki a wet dis aan, a grondrechten dis aan. Do gona owa es nanga bewijs en do melte aan dat na owa es. Teken. Na de sama. Ben dat teken. Ano unu begi de na de self teken. Na de an kabite we ye an stand de sama ya de bezig. We ye den sama fu de libale de alas master na we ye na stand demandis de bezig. Dat taki de stand fu de sama bi fo barki ari les maf mitek de na bushe fetja feti teka a koloniale systeem. Fu tenke den sama dat gidel letine no di sana te ne des ma di kontade ya ne ngwa masaram dinanga an assist garden opoden komesi kayo metata sama kwaini messi patische etna ook teken obet kanape teken aluma teken dus ik vraag mesabi pepe mevrouw Patricia Meulenhof como tuanga denki de we na wa mino nite sa nou se ka obika me fustala couplet na teke de wan teke abusi fuda de langa da de abagi mino nite da de gigambi multinational tenga lasia matana pisi de mo ana woko and that no de ayuru dat is sagbari de mabe fura voor dus eigenlijk na wie se fi mu go eigenlijk na bi politiek van o be na mo nee una possibiliteit nee de ma fona kuruto ko klaar precies dus eigenlijk una de politiek van o de moro en ook maar sansa de we kan het anders afvechten hier de me kuruto ba ka usune ko moto. Ja, de potma san ook in a wet jaso, dat de poti in de kara concept wet doen voor kisunu. Eigenlijk nou a valkuil, de potet taki, de pot grondrechten kamer. Taki if you know de eens na wasani na wet jaso sa de meki gunu, da I abi aten fu wanyari, fugi aan sa ino de eens na ngeng. Maar a probleem de taki, wisi kara sango aan takim no de eens na ngeng. Ino sabi if do teke op go poti ini a wet. Ne metaki unabi sanya sa wet de kabana teke de teke dufu unu di wabi kabana de poti go on dat de teke op. Ze hebben niet daar te veranderen. Maar dit achter dat niet willen doen, dan moeten we het gewoon juridisch aanpakken. Wat denk je, we metaki usefi ugwasi ko misi famia go fara. Maar me de wo ko me fustan go tapu. You sabi mevrouw Asawinie mo sabi lazy. We luku sama nga sama de fade kaya ta mevrouw di beja pe baka. De ene die dat we hebben een programma voor de aboya. Monique Simon op een heer organisatie, een heri. Het moet nu echt internationaal gaan. We gaan niet meer wachten. We moeten niet meer wachten. Nee, maar if this maar voor teken als aan die probleem. Sowieso moeten we dat niet doen. Eigenlijk komt dat je eigenlijk voor dat safe. Desma fu nom go me na no grondrechten sani fu paramaribo taki de go meki wet chakodiu. Fu paramaribo fu grondrechten sani na waman. Nee, inom go na fal, want na wa fal de setegu fu boes'kondre ma fu teki alai boes'kondre pura want a concept wat die de meki jaso e fam ko officieel a wet fee. Na le fam tegi da pe inoma tai na busimoro. Yo mag tang ma inoma nya fu notifa doti. En if you take one sani kota hi go diki wan go to de aba recht fu kote ka go to purai no if you go no de ba de sotaki if you kot wan udu na dipi in marweina ino manchare ko wan SBB ne ko rek precies dus dat de poti SBB da pe batota dalek ino mak kota udu se fef de kisita ki kota udu de kateki sroto vernietig helemaal plus amore erg vet dat je yo tanda pe na busi ma ino ma drag next over gi bakapiti. Ate da pen me doro fulego no uit kotaki global ik fa kotaki de ala de sa musu sabi sa de take up in asanja so nemi verteru no eigenlijk in wa notendop kotaki in de hoofdlijnen ving en mi verteru no ook voor a grondrechtenkamer want dan je ook of kisiu no taki ja maar er is een grondrechtenkamer daarom ik op een klein commissie voor wijzig sani inom guaini next inom
Kabadia jan de baya tekela hi para maribo kabay seli tuentok dusu wan pis mes matanda eda para maribo na wan pis doti. Ne de kita ki so da wot kisu wan tu kabi tacha iko da wote ya tete da wo meke de ko de aso ibe keke de onderzoek da wo tekja yeli ba fu den po wajana de denki na alama nku peche uja Europa ne weshe la hi pe ala hi sani sa de basic sete luku pete den document kondo na mi u denki mi ela wa ini mi de ini tak mi la simi liba de ke fa teke yi foto de seli kabate kala sa foli fu sevi da wan ko teke liba fu ta wa ya baka da ilo to kompote ke fa wani gi multinational gala sa ma de sma funu a so ma de bigis ma be de fu barki ala nga anai woko Asasa belangrijk toe de kaptefu nanga den basha nanga den grama dem de heel voorzichtig nanga sanjaso. Echt heel voorzichtig wat asan is. A moment die te ka pen i teken takai i seri alai kota ki wa her dorpu yo seri nanga la sanya ini. Estri miljoen dus nou zou pas aan nou de. Uno mo luku voor bigi chesa as no moro snel kwa kodi of dis wabi fluku voor organiseren heel snel aan den opperhoofde voor den konde. Juist. En alles aan van de jawabi voor me konta kan alle de opperhoofde voor den konde de joa mandaat nou tea to go na koto bam dan de make de man van de man want het is al lang voorbij. Ayu sai ben kisi fibe handelen af. Na let ik Europa ja toch dat de man van si nee in Dubai palace nee no holi na tane. Okay, ila ala ileti. Dat is wat we nu doen. One die 1 seconde more safe. Klopt. En 1 seconde more safe. Nee, want asan is gevaarlijk tumsi. If je doet mee akkoord, je las alai besta en dan ik alai bakapje alasani je aher gebied je lasi. Die zie de mij te boes'kondre maar kapot in de sand die. Dat want de man bayala de wanda tekik ba. Voor klaar de kapje nga basha voor nga bepaalde sani. Het gaat niet werken. Klopt. Het gaat niet werken. Klopt. Dus dat is wat ik eigenlijk voor de document zei sende gimi. Dat na sami kapuru gidesma. Vind het dat je dit na saumiti efigo teken a concept wat die de chako dat uiteindelijk dood grondenrechten. Maar eigenlijk na wat van. Komt dat je ano gronde, ano concept wet de chako gyunu, mo kenka nefe na wisi wet. Na wisi wet de na wisi de ko wisi aynya liba na wisi de ko wisi de stede si de boes'kondre ma. Ja. Stede si de pa beneland dat de shi kwata na so kwata de janga mongi. Precies. Nou wisi wet. Dit doet me echt pijn. Dus minolo dus steeds me vast dat me wan sorry taki dat anomi ik ben veel intelligenter dan wat je denkt. En weet je wat dat ding ook is, meneer Chileman? U abi so many hooggeleerden dape. So many geleerden zou abi in die assemblee, in die sana. Mi fene vreemd dat de normaal lezen de sandisi verstand taki. Dat tende na hide tampa in die mooi boku halias dat simpancha den neki toto ya simpang want inoka yere tak so des madina assemblee that no of the ne yere tak na so an sani masa randina nga den tama ikweke kwa ino komesi na de man sabi and that de man apopale tra agenda de man dubbele want to love dat dubbele agenda dus daar gaan ze mee eens maar dit moeten we nu echt gaan aanvechten uno de morofara masa gadu sabi sai de me kapotu so far away denga wang dibe feti fabusi sabi sai de me kede tamune de me ke o de so far away fu mu fetcha sa yaso fu den alla de na gesate fu nu pas mi kis mi sai de me de man pour ala de kubanda traina ina beneland kino me want tine me moro ina dorpu dan dat tot akina uitroeien toch tine me dape moro en you fi me ka paramaribo de ina aptaki fu dat sei bijna klopt. Inano wataki da pemoro inderdaad eigenlijk de roei puru kaba. 1 + 1 is 2 en mi fara morale de mandati man. Klopt. Nou mami breedte, maar luku a concept wat die de gija so de ne taxani voor economische ontwikkeling moro ini stress refi so culturele en sociale no mooi abi en alles aan de chago potia ini traditioneel. San. Dus maar ja so dus tena tenja lobby. No. Ten je zit aki den gata weer de luko sa den do yini ya mango teken na on pesha nikeri ya mango te ino mango tek nexa kwata passe fu nexa no afu na den pres dat sei las da mire de mate kwa yere pisa koroni dape tamate kan te pot ne tapu a kron conference san di koya so wishala ayer para maribo no de dai ko fu tekya bendaland fu baka
kapenteki angala de rechten meli omen isabe me million kilo go to de ondra doti de yoko taiki mi tak yo tak mi kudu. En zo dat doen, dus de cordes mataki naar een grondrechten, terwijl dit is die grondrechten. Dit tap mireti. Mi de vrede. En dat is maar unai denki de baka pikwan fufu opotani na yide westo denki dan Japon dan na so dat be gonanda taki sama sani le unai focus sai pasa taki no de na jajan de baya jautapu. Jajan de baya jautapu jajan de baya den wisia jautapu. Na pu de wan pu wa benelantu wa na bene seconde. En binnen seconde, if desma fu no de alert let op binnen seconde, want op het moment die teken aan een pen, ik kan baas en in oma draaien moro, dat na gevaar feito, in oma draaien moro, wisi sai do, van wisi waba volkstribunal, wat ik van volkstribunal de, a volkstribunal de gestoeld op een samen, kan van ons naar de vredesverdragen, naar een autoriteit van Gama. En alla de sanda de puro, dus op het moment die desma go teken van concept wat die de mekja, taki zogenaamde teki grondrechten fui. Alla de sandati figi puru tu. A her stressa de bigisma befeti i figen puru. A her samaka van stand alla sani yo figi puru. Dat na alla busi. De minute wanya busi, de Canadese wanya busi, de Snakes wanya busi, de Barasho wanya busi. Klopt. Klopt. Want de script om mijn sang Europeesje. Ik heb zo'n mega contact. Ik zoek alle de respectie gaman, de nummer voor den. Ik tak yang alle de respectie gawang voor liba. Meke de gomara meke u fetja sa ya so di na uja bigi kondre. Meke u fetching. Ja, maar sandis no tanga Chileman asandis no tanga feti. Awasani de gaman kapte musu piki foto no taki. Uno wani no wa concept wet fu. Uno wani no wa weti di we meki guna sa wani. De weti fusa de nya sama ka fonos u vredesverdrag dat in poti gogiu na mama weti. En if you know doing, dan no poti notifu no wani dat na lasani sa musu pasa. Dus asan no tranga na folku anga Gama omdat waba FPK en te FPK taki over de Gama kapte bashanga folku adiala mala musu piki taki uno wanya sandati. No wanya. No, de akaba me bigeta kita mi de seka taki na respecti ga manda bono na no wa fudeng na pa makana sa makana. Nee, dus daarom ik dem en look in a juridisch de insanga sa nooit. Ja, in a juridisch term na briefi na papierai taki hè. Dus de moet schrijven. Juist de moet schrijven en poti handtekening na de stampu taki de no waning. Dat de senegi foto gide na. Taki de no wana sandati en de no taking. Die de ko first stand taki ano bu abungiding. De no taking dat taki kaba. Da nanga dati isi de go dorwang e danga papira fu de Gama nga de captain dati de ka gona moro hi gerechtshof fu taki. Luku uteigi den taki uno wane ne toku srek na sandis de podgiunu da je broko ala wetif den dati je broko pur baka. Maar if de no dwa sandati ne de go taken da nanga dati do ko taki do koti de neki. Maar if de script like fasan koso no de eigenlijk de Gama kapte bashanga voor de nom dralen. De moesten schrijven briefje zo snel mogelijk dralen. Alla Gama kapte de poti de ana handtekening en stampu taki uno wanya sandati wo oru na usama kafonos en au vredesverdrag. Ja. Dat taki los op. Dat is het. Bakada go international de da usefi go teken da international voor ons taki go ugiden akaba. Precies. Dus dat na sa de musu do. En we see de ogwanga san dat want de non forgeti Albert Ramdin dena OAS. Aja OAS kabao. Bueno, en daarom ik awani taki sa me verstaan. Daarom ik awan taki desma mus go akkoord na a concept wet ja so a grondrechten dat au teki chagogi OAS. Da kabangau. Desma weye. Atata wi masa Ramdin dena OAS kabao. Tak si panga abusi pa uja pe wa kaida ilon teste ke ide da cheme ke usani. No na tutu de claro va buso bika de stakuna ipotu de. Mami
sabe desma be herena de tak santoki be met uma video to be ataki esref go gona owa esna de bigi nanga bewijs fugo sortaki desma ne tamoro ina busi ala desma kotana kusvlakte terwijl asan say tak dape to ta na de creëren ki desma taki de noma pro noma bepale mora foto en abi a bewijs isi taki de dir ala de sangi desma ina busi ja diri no man go. Precies. En de precies. En de santoki ababa wijs dat je luko meni geboren na foto. En luko de rechter. De ushita ki werkelijk. Luko meni chine geboren foto. De chine geboren moro na binnenland. Voor ala den Cuba datra dape. Ala den datra Cuba die be make des mai bafala dape pura la plus den dira la san dape. Precies. Dus nou een invasie. En dat if desma fuko teki a concept wet voor de jaso bakada, dat is na putranga. Kau kabaso so dat do taki lukuja. Desref tekent as de no wane sama ka vonus nanga vredesverdrag want de ne tamoro ina busi luku bewijs da. Ala desma die se befala foto de no wana busi moro. Da automatisch een rechter o luku tak ne desref tekent feng. Da kabada nga a weti fuja so sa de teki poti na a mama weta concept na yo abi flibi da isapta ki lasha busi. Hey, a life ya to. Sama tama u yo luko la fanga in pocha ini telephone baka 30 day ano data pa a Facebook mo. Fanga live ja pocha ini telephone. Seneng gela sama di man seneng. Drayen gela sama ka mvr.Asawinie dina menga janya contact ini no no me senye ko yi izefi a meke bijanga mi. Nee. Que saya no waye sani na sandina fu wi sama ne we fetigi fu no lashen de kanu de feti fu po awana aswade di politique no da una go ya na politique da so ide taki sonde politique bika bisimi Chileman na gwasi kofa ma yimo mvr.Asawinie gwasi kofa ta wande di gwasi kofa da usa wo kwa kada de guilty swade Abu, aswade de sala sani emal ya bala ikasene mek desma refleksi asa maka fona sala de sani mek desma lezen misref mi kaskrifan papira document gide desma sref ka leisi de kapote se yang ate leisi. Abu grand tangi me bar alas ma odi sama blessineti. En wa blessing na pata. Wasan de obegi te mvr.Asawinie. Ja. Te sale me kon voice gime te fun kampati godogi gi desama di kontak de wandi na Facebook. Kade ka wan voice kade fu 10 minutes of 50 minutes fu ka party gide fu de sabita kya disia de kuko baka komichu atendi we de kita kina for kissing awan hita do de kon fu ko nyamyu. Okay, Abu misa make me moiti fu do that. Abu you too grand tangi. Abu yeah. Bless you no. Ai do. Yeah. En de residence ali, hein? Mitaki Fiman panso a musidon. Fiman pasu jau mindi je klari u kaba. Na lau de derfan famim taking. Na lau sabisa ipasa. Ma efu masa gado anga den gandi fali mi bekame bibia ini den gawa fumi. Nku pete meja euro. Te ya mi fende no de safe don dik taki fa de san ya du leki we me wo kwang me wo kwang ando me wo kwang atapu me wo kwang ando me wo kwang atapu sandia sabi taki mati cha kosi na lete ke fa masa garu ja pia bia sama jai ko bro take go free den sama fi da me free den Buchu banton singi wan poku fenga taki Jeffrey my people go aliki me de poku de me aliki te de yopo da temi si dote da me fita wasanya bu ni wasama talim take he Chileman ko ya menga de man ko ya tunko ya luko ya nyata ko ene pui do itmo msha samade ni ko ala den document me abia e me toto den document di ala samade wan you help me plus 32 490204 606 plus 32 490204 6606. Dus dat sabi taki de qual forgive abusi. Ala de wan jabi den
jabi concession la destination jabi concession la demande jabi concession de na tase no de na unu jabi abusi de na bi concession di seta ka dotia na fuwi a wiwo wan de na tase da wol ko ansanyosi we no de midati international no de mi de bescherm kaba international esi ala san fu mi de mai tracer mi telefoon ala sali de mandam tak Chileman ina fu fede ala dus na men kilometer fawe fumi de mai tracer dus e fu sama directa kade do wasa nyanga Chileman de ma sabi partis ni so ko nya en fale komoto e sabi and that na guide sama fumi a guide baka pikwa me fetigi wa mulibe ke sana o kabatama you are busi fu de sama fumi de feti fondo ya li feng da temeta ki de sama fumi da metaki dem film dem bus dem de sama nya busi ni desma ina busi feto me yari feti teke de colonisator feto me yala nga den sorgu taki u furi tele teke na akor ne yudi ko boro tade ya bari taki ko boko wet ko meke wet ko to yu sa yuani teke la mi go to la nga gibe italanda bikana bu musa ni odangi na ki dan se fe wo ko de ko teke mi gudo ngala de metti mi ngala de senya bu shala de diamant ngala de so me gudu jabu shabi de taki yo gwangi sandi ya sabi taki mati cha kosi e fina fi asembun lukubu yo shen anai wo ko ye ane uroko sana bi oli sana bi menta sana di sana kada ita pen u libi abusifu wi anga rus u libi abusifu anga rus meke utasa masefi stepol unu sani wani meke anda wani meke ala de busifu ton photo matawai mu ton photo kwinti mu ton photo ala de pes de mu ton photo te waka wa de pes de imma waka iliesa re tak boy na sarana moiso ma on that then yo we ya di lobby san fujari no lobby aki dat de ma effectu fu doti dus de tekala yer foto da pekba wan doti se fi yudeta para maribo da pe no man feno pis doti fi tang o men bay on pis doti 20 dusum 30 dusum a de monda be no de drive back so help so di dende ne de sete den wisi komesi taki jo ko tekem se nyali bayni mo fro melen hof yanga den ta sama ngadi mo fro mo de ran dina nga gaya dina nga den tawang anga obet kana pe nga luma anga utawang anga anisement wet ngoya ni pichento we ana iwo ko na ofrika ma funna iwo ko na sande wa iwo ko ngeng ya yesam takino ana iwo ko denga wang tere taki atantaki a sefi futu de be pota fete ana iwo ngabaka na sefi dete de sabi for de protect alibaju de sabi for de luko alibaju o men 100 yari la fete anga sneke nga la sande be de ana ni palais de be tan ana KFC de be yang ni wang moto ko to se no wang ko te kabusi po be international official international this is no politique facilement and that means kabataki on that westaki sama fu na kaka nga ba sani ba fu des ma fu ne focus de wakabo ko ki tawa Facebook anga la fu tawa chogi mi de tawa ade sani ma de ka de jo kwai bakado tu bika ini wan libisama na libisama isabi dan mi fikala sani gi agon tapo ya nature de aso to ko mu piange ala sani gwatapu e kwando baka na man nu mushenka utayaso bika tamano de ya ili woman na vakansi konko ya da choko koya vakansi yaso da we libi fu yaso cha yudo da we denki de mbaka pikiwan fika bungi de mbaka pikiwan ma we libe ke tamago on tapo kaba adati ne na libi sama ke we libe ke hamaso kaba ma ya bisa ma ya ite bumbu sama nga bumbu fustan family ya mina mo buwan ma mi abi fustan taki baka pikiwan de ite mi abi sa piki mi abi bala piki mi abi mati mi abi tafi ma pansu mi abi matawai bala mi abi sama kasisa mi abi ala so tu sama ni mi abi ingi ala sama be mu nyanfu den doti mo ta sama de aso de wanyu mu nyanfu doti tanda de saya de wakai do ngaw isi de sa de smo do ngaw isi den infal de play komitunu te de sa for ki se periode de sa te de fu ko sa for ki se wang e fu na gadi pa pu gim fu fede de saya mi abe sabi te kaso pasa ma ko loko dim se ne ya fro on maskara la de sa fu de sama yaso u yuda so to libi sama unu di jago on tapu e ya life ya to u go look life ya up new u daily ngala sama senengi de tawa WhatsApp senengi de tawa na America senengi de tawa mi sipe fu de fu go on tapu bikawa jabu mo de fetu fu doti e tanga last down ya bi next mo una pesha photo una pesha tapsi adati de wanyu de herak mo wa futu mata sefi da jo do nga mo ke saudi ya nga sama ala fasi me de veli ngo am pichento we ngo am pichento me adena san fu de na gama fu sefi ya dena san no afri ngama dena san yaso anda asasa de seteno no de na 3 april de seta abom yawo 3 april de bigi seta abom trowa de ja we ya o kaba e bigi legi utaki wa wanya busimo wa espanga busire de jana dati tawa bi concert de adesande baka de anaiwoko
And I walk. We go look at life yaso.